Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Аслисем ҫеҫ мар, шкулта вӗренекенсем те хутшӑнаҫҫӗ. Финанс пӗлӳлӗхӗн эрни ятпа ҫӗршывра ятарлӑ акци иртет. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта. Шупашкарта таксистсем халӑха саккунпа килӗшӳллӗн е йӗркене пӑсса турттарнине тишкерчӗҫ. 100 сӑмахӗ. Пушкӑртра иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери кинофорума чӑвашсем те хутшӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Тутарстанри Чӑваш наци культура автономийӗн пуҫлӑхӗпе, Хусанти ҫу завочӗн директорсен канашӗн ертӳҫипе Дмитрий Самаренкинпа тӗл пулчӗ. Икӗ регион хушшинчи ӗҫлӗ ҫыхӑнусем пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Ҫавӑн пекех культура тытӑмӗнчи ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать. Ҫакна шута илсе республикӑри хуҫалӑхсенче ӗҫе кӳлӗнчӗҫ. Паян 16 районта кӗрхисене пулӑхлатассипе тимлеҫҫӗ. Ку ӗҫе 6000 гектар ҫӗр ҫинче пурнӑҫланӑ. Ҫакӑ пӗлтӗрхи тапхӑрпа танлаштарсан 2000 гектар ытларах. Ытти ӗҫе те куҫран вӗҫертмест ял ҫынни. Кӗрхисене апатлантарнипе пӗрлех нумай ҫул ӳсекен курӑка пулӑхлатассипе ӗҫлеҫҫӗ хуҫалӑхсенче. Пӗлтӗр ҫак ӗҫе кӑшт каярах пуҫӑннӑ. Хальлӗхе ку енпе 9 районта тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкар районӗнче 600 ытла гектар ҫинче курӑка апатлантарнӑ. Каҫалсемпе Елчӗксем вӗсенчен юласшӑн мар. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр ҫак вӑхӑт тӗлне курӑка сӳрелеме те тытӑнман. Кӑҫал 2000 гектар ҫинче ӗҫлеме ӗлкӗрнӗ. Хальлӗхе 5 районта ҫуракине тухнӑ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫул пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсемпе ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ӗҫлеме тытӑннӑ. Улатӑр, Патӑрьел, Йӗпреҫ, Комсомольски тата Елчӗк районӗсенче хирте машин-трактор сасси татӑлмасть. Вӗсем 300 яхӑн гектар ҫине вӑрлӑха выртарма ӗлкӗрнӗ. Патӑрьелсем ку енпе маттур. Акана 200 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ытларах урпапа ӗҫленӗ вӗсем. Кӑҫалхи ҫанталӑк ҫӗрулми иртерех лартма май парать. Чӑваш Енри 8 районта иккӗмӗш ҫӑкӑра яровизацилеме тытӑннӑ. Кунта та патӑрьелсем малта. Вӗсем 2000 ытла тонна вӑрлӑха куҫлӑлантарма хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Финанс пӗлӗвӗн эрни. Ҫак ятпа пӗтӗм ҫӗршывӗпе ятарлӑ акци иртет. Ҫак тапхӑрта аслисене ҫеҫ мар, шкулта вӗренекенсене те укҫа-тенкӗ перекетлеме вӗрентеҫҫӗ. Кулленхи ыйтӑва татса пама пулӑшаҫҫӗ. Ӗмӗт шухӑша пурнӑҫа кӗртмелли ятарлӑ меслетсемпе хальхинче Канашри 5-мӗш шкулта ӑс пухакансем паллашрӗҫ. Зоокафе, сад-пахчаҫӑсем валли лавкка е аталану центрӗ. Паян кирек хӑш тытӑмра та услам ӗҫне йӗркелеме пулать. Пӗлӗве вара ӗҫпе ҫирӗплетнине нимӗн те ҫитмест. Ҫапла нухратпа пӗлсе хуҫаланма шкул саккинченех вӑйӑ урлӑ вӗрентеҫҫӗ. Ачасем унта тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак вӑйӑра вӗсем укҫана мӗнле перекетлемелли ҫинчен пӗлеҫҫӗ. Банк карттине уҫассине ӑнланса илеҫҫӗ. Паянхи кун финанс енӗпе ытларах пӗлни никама та чӑрмантармасть. Юлашки ҫулсенче республикӑра ҫынсене укҫа-тенкӗ тытма вӗрентессипе сахал мар тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ акцисемпе семинар, онлайн-уроксем ирттереҫҫӗ. Пурлӑхпа перекетлӗ усӑ курма вӗрентекен статьясемпе ҫӗнӗ хыпарсем пирки «Ваши финансы» сайтра ытларах пӗлме пулать. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ пӗлӗве ӳстерекен эрне вара ака уйӑхӗн 24-мӗшӗччен пырать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Борис Андреев. Чӑваш чӗлхин кунне халалласа йӑлана кӗнӗ йӗркепе ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ 2019 акци иртӗ. Унта тӗрлӗ регионта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем хутшӑнса тӑван чӗлхене мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме пултарӗҫ. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ 2019 акци вӑхӑтӗнче Тани Юн пултарулӑхӗ ҫинчен хатӗрленӗ текста ҫырӗҫ. Текст авторӗ Владислав Николаев журналист тата ҫыравҫӑ. Кӑҫалхи диктанта чӑваш чӗлхи кунне тата Шупашкар хули йӗркеленнӗренпе 550 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ акци сӑн-сӑпачӗ пулма Чӑваш наци радиовӗн редакторне Алексей Александрова ҫирӗплетнӗ. Диктанта ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 13 сехетре Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче, Чӑваш патшалӑх университетӗнче, Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтӗнче, Чӑваш Республикин наци библиотекинче ҫыртарӗҫ. Унсӑр пуҫне текста Тӑван радио тата Наци радиовӗ эфирӗсенче вулӗҫ. Кӑҫал республикӑра 300 ытла пушар тухнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрти кӑтартупа танлаштарсан 34% ытларах ҫулӑм алхаснӑ. Ҫуркунне ку ыйту тата ҫивӗчленет. Ҫӳп-ҫап е типӗ курӑк ҫунтарни нумай чухне инкек патне илсе ҫитерет. Ку эрне пуҫламӑшӗнче республикӑра 5 районта тата тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта хӗрлӗ автан ташша янӑ. 10 тӗслӗхре пушар типӗ курӑк ҫунтарнипе вӑй илнӗ. Иртнӗ талӑкра ҫеҫ Чӑваш Енре тата 5 вырӑнта ҫак тӗслӗхпех вут-ҫулӑм алхаснӑ. Хальхинче Красноармейски, Улатӑр, Пӑрачкав, Муркаш районӗсене инкек ҫитнӗ. 800 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче пушар тухнӑ. Пӗлтӗр пулсассӑн ҫак ҫуркуннехи вӑхӑтра 49 тӗслӗх ун пекки пулнӑ курӑк ҫунтарни. 25 гектар ҫинче вӑл пулса иртнӗ. Кӑҫал паянхи куна пӗтӗмпе пулнӑ 25 тӗслӗх курӑксем ҫунтарни. 500 гектар ытла ҫинче ҫак пӗлтӗрхи курӑк ҫулҫӑсем ҫуннӑ. Ку питӗ хӑрушӑ япала. Уйрӑмах Улатӑр, Прачка районӗсенче кун пек япаласем ирттереҫҫӗ. Тасату тирпейлӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ ҫеҫ-ха. Апла пулсан ку кӑтарту тата та ӳсме пултарать. Ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра пушара хирӗҫ ятарлӑ режим пуҫланмалла. Ҫак пушар режимне кӗртсессӗн 30 апрелӗнче уйрӑм ҫынсене штрафлама пулать 5000 таран, должноҫри ҫынсене 50 000 таран, енчен те организацисене 500 пинтен пуҫласа 1 миллион таран укҫа тӳлеме пултаратпӑр. Хальлӗхе унашкал тӗслӗхсем пулман паллах, анчах та хӑрушлӑх питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен пулсассӑн ытти ҫулсенче ҫак кивӗ курӑксене ҫунтарнӑ самантра ҫурт-йӗрсем ҫине, хуралтӑсем ҫине куҫса кайни тӗслӗхсем те пулнӑ. Элӗк районӗнче каласассӑн 3-4 ҫул каялла пӗр хӗрарӑм, ватӑ хӗрарӑм ӗнтӗ, инвалид пулнӑ, хӑйӗн ҫуртӗнче ҫунсах кайнӑ. Яваплисем шӑрпӑк чӗртсе ҫӳп-ҫап ҫунтарма тытӑниччен хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне мала кӑлармаллине палӑртаҫҫӗ. Кӑвайт чӗртекен вырӑн йӗри-тавра кӗреҫепе чавса тухмалла. Юнашарах витресемпе шыв тытмалла. Мӗн ҫунса пӗтичченех сыхласа тӑмалла. Ҫаксене пурнӑҫласан куҫҫуль юхтармалла пулмӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Республикӑра халӑха турттаракан транспорта тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсемпе хальхинче Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин халӑх тӗрӗслевӗ пӗрлешӗвӗн пайташӗсем ҫула тухрӗҫ. Вӗсем Шупашкарта таксистсем халӑха саккунпа килӗшӳллӗн е йӗркене пӑсса турттарнине тишкерчӗҫ. Паян такси чӗнме чӑрмавлӑ мар. Шупашкарта халӑх ыйтӑвне тивӗҫтерессипе саккунпа килӗшӳллӗн темиҫе ушкӑн ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсене вӑрттӑн турттаракансем те тупӑнаҫҫӗ. Вӗсене тупса палӑртассипе халӑх тӗрӗслевӗ пӗрлешӗвӗн пайташӗсем тата пуҫаруллӑ ҫамрӑксем ҫула тухрӗҫ. Ирттеретпӗр, конечно, пӗрремӗш раз, но тем не менее, вот парти проект пирӗн тумалла, все-таки нелегальный перевозчиксене контролировать тумалла. Ҫакнашкал рейдсене пирӗн час-часах ирттермелле. Мир проспектӗнче чарнӑ такси саккунпа килӗшӳллӗн халӑха турттарнине каларӗ. Ҫакна ӗнентерекен кирлӗ хутсем кӑларса кӑтартрӗ вӑл. Сӑмах май, такси йыхравлакан пур ҫын та халӑха турттарма ирӗк паракан документа водительтен ыйтма пултарать. Ӑна 5 ҫуллӑха параҫҫӗ. Иван Яковлев проспектӗнче чарнӑ машина хуҫи вара, шел пулин те, ҫак хутсене кӑтартаймарӗ. Унпа ларса килнӗ хӗрарӑмсем таксие телефонпа шӑнкӑравласа чӗннине калаҫҫӗ. По телефону. Да, по телефону вызвали. Данное транспортное средство к вам подъехало. Да, подъехало транспортное средство. Оплату производили? Да, мы все проплатили уже. Укҫа илнӗ, анчах водителӗн халӑха турттарма ирӗк ҫук. Йӗркене пӑсакана административлӑ явап тыттарӗҫ. Штраф виҫи тӗрлӗрен. Водителӗн 3, усламҫӑн 5, пӗрлешӗвӗн 10 000 тенкӗлӗх тӑкакланма тивет. Шупашкар районӗнчи Хыркасси салинче чарнӑ транспорт хуҫи те ирӗк паракан хута кӑтартаймарӗ. Килӗнче мантарса хӑварнӑ иккен вӑл ӑна. Ҫул ҫинчи йӗркешӗн тӑрӑшакансем вӑл суйнине е чӑннине каланине компьютер урлӑ тӗрӗслерӗҫ. Ҫакӑ вара вӑхӑта илет. Пакунлисем документсене яланах пӗрле илсе ҫӳремеллине каларӗҫ. Мӗншӗн тесен кунашкал тӗрӗслевсем ҫывӑх вӑхӑтра нумайланмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Пушкӑрт Республикинчи Ӗпхӳ хулинче «Ҫӗр сӑмахӗ» ятпа пӗрремӗш хут пӗтӗм тӗнчери кинофорум иртнӗ. Унӑн тӗллевӗ тӑван чӗлхене упрасси тата аталантарасси. Форума чӑвашсем те хутшӑннӑ. Сӑртлӑ-туллӑ, вӑрманлӑ Пушкӑрт тӑрӑхӗнче хальхи вӑхӑтра 4 миллион ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 107 пинӗ йӑхташӑмӑрсем. Хӑйсем патне хӑнана килнӗшӗн чунтан хӗпӗртеҫҫӗ тӑванӑмӑрсем. Людмила Никонорова Пушкӑрт Республикинчех ҫуралса ӳснӗ. Тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ пулин те алӑ усса лармасть, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать вӑл. Эпӗ тахҫанах ҫыхап. Манӑн йӑмӑк та Уфара питӗ нумай ҫыхать. Вӑл мана илсе парать, эпӗ мӗн постоянно ҫыхап, ҫын сана та ҫыхса парап. Пушкӑрт чӑвашӗсем пуян чун-чӗреллӗ ҫынсем. Вӗсем тӑван халӑх йӑли-йӗркине, культурине, чӗлхине упрассишӗн чылай ӗҫ тӑваҫҫӗ. 15-16 хушӑ ҫӳреме тытӑннӑ художественный самодеятельноҫе тата ҫав халӗ те хаман эпӗ ҫак мӗнпе ҫӳреп. Художественный самодеятельности ҫӳреп. Эпир хамӑрӑн коллективпа таҫта та пултӑмӑр. Москвара та пултӑмӑр, Татаринче те пултӑмӑр. Чӑн малтан Ульяновскине карӑмӑр. Халӗ республиканскине, районнине каппӑр, ялта выступать тӑваппӑр ҫамек. Ну, пушӑ вӑхӑтра ӗнтӗ эпӗ ах ҫак месих калап ӗнтӗ. Пирӗн клубра культура ҫуртӗнче тата мӗнле каламалла Образцовый детский чувашский театр ӗҫлет. Пирӗн театр 2005 ҫул, улттӑмӗш ҫул ҫуралчӗ. 2014 ҫул пире Образцовый ята тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Йӑхташӑмӑрсем чӑваш киновӗпе те кӑсӑкланаҫҫӗ. Илемлӗ тата документлӑ фильмсем ӳкерес енӗпе халӗ сахал мар ҫын ӗҫлет. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри кинематографи пӗрлӗхӗн пуҫлӑхӗ Олег Цыпленков та пур. Республикӑри тата ун тулашӗнчи паллӑ пулӑмсене халиччен сахал мар ӳкернӗ вӑл. Олег Михайлович тӑрӑшнипех Чӑваш Енри кино ӗҫӗн ӑстисем пӗрлӗх йӗркеленӗ. Кун пирки йӑхташӑмӑрсене вӑл хӑй каласа пачӗ. Мана ӗнтӗ кинематографистсен пӗрлешӗвӗ пулнӑ май эпир ҫак ыйтӑва тӑратнине пула пек каларӗҫ. Ӑмсан атя хӑвах ҫак ӗҫе алла ил тесен те. Вот Россия Федерацийӗ бюджетӗнчен укҫа уйӑрса пачӗҫ, хамӑр республика бюджетӗнчен укҫа уйӑрса пачӗҫ те ҫитес ҫулхи республика 100 ҫул тултарать пирӗн. Вот ҫав ӗнтӗ ҫула хатӗрленсе пире ӗнтӗ хамӑрӑн халӑх историйӗпе ҫыхӑннӑ тата чӑваш халӑхӗн паллӑ ҫынсем ҫинчен ӳкерме мӗнпурӗ 18 миллион укҫа уйӑрса панӑ темиҫе ҫула. Вот пӗлтӗр пире ӗнтӗ 8 миллион укҫа уйӑрса панӑччӗ. Эпир ҫав 8 миллионпа пӗлтӗр 10 кино ӗнтӗ ӳкертӗмӗр. Хальхи вӑхӑтра чӑваш киноискусствин аталанӑвне Чӑваш Енри кинематографистсен пӗрлӗхӗ пысӑк витӗм кӳрет. Ҫакна Ӗпхӳри кинофорума йӗркелекенсем хӑйсен куҫӗпе курса ӗненчӗҫ. Олег Михайлович Чӑваш Енре нумаях пулмасть кун ҫути курнӑ фильмсемпе те паллаштарчӗ куракансене. Пухӑннисем вӗсене хапӑлласах йышӑнчӗҫ, пысӑк хак пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Олег Цыпленков. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти тумтир ярмӑрккинчи ҫӗнӗлӗхсемпе пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Ҫуркуннепе килӗшӳллӗ капӑр пулма куҫа илӗртекен тӗрлӗ тӗслӗ тумтир кирлӗ. Ермак лавкка иртен-ҫӳрене ӑмсанмалӑх хаклӑ ҫынсене савӑнтармалӑх илемлӗ ҫи-пуҫ туянма сӗнет. Более 5000 наименований. Кунта пирӗн 5000 тӗрлӗ куртка, ветровка, пальто тата плащ. Йӳнӗлӗхне кура мар пахалӑхӗпе те аван. Мӗншӗн тесен вӗсене Раҫҫейрех ҫӗлеттереҫҫӗ. Эпӗ пӗрремӗш хут кунта. Мана магазин килӗшрӗ. Остановкӑран инҫе мар. Хакӗсем те лайӑх, курткисем те лайӑх. Эпӗ паян туянтӑм ҫуркунне тӑхӑнмалли, ҫуркунне-кӗркунне тӑхӑнмалли куртка. Арҫынсем валли те суйламалӑх тумтир пур. Лавкка ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет. Канмалли кунсенче 18 сехетчен. Ермак сӗнекен ҫи-пуҫа Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра туянма пулать.